Hello, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ, अर्नब गोस्वामी ने झूठ मूठ से कुकी कम्युनिटी को ये किया, वो किया, वो सब अब न्यूज़ चैनल पर कह रहा था ना, वो अब मैं आप लोगों को वो बताना चाहता हूँ। मुझे आपसे ये बात जानना चाहता हूँ, आपने बोला था कुकी ने ड्रोन से, बम से गिराया और आरपीजी वगैरह भी किया करके आपने न्यूज़ चैनल में बता रहा था। पूरा कसूरवार हमारा कम्युनिटी पर इल्ज़ाम लगाया था कि आपने अपनी आँखों से देखा क्या, जो हम लोगों ने मेइतेई पर बम गिराया या आरपीजी से मारा, आपने जो अपना न्यूज़ में डाला हुआ था, वो क्या पिक्चर वगैरह डाला हुआ था ना आपने, तो आपने वो कहाँ से लेकर वो सब अपनी न्यूज़ चैनल पर डाला हुआ था? कोई सबूत है क्या आपके पास जो कुकी ने वो किया, वो ये किया करके आपने न्यूज़ चैनल में डाला हुआ था? क्या आपके पास कोई सबूत है क्या वो, जो कुकी ने ये किया था? तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो आपने अपने न्यूज़ पर फोटो वगैरह दिखाया हुआ था, वो सब तूने वो सब कहाँ से लेकर, फोटो वगैरह कहाँ से लेकर तूने न्यूज़ चैनल पर डाला हुआ था? मैं उसका सबूत जानना चाहता हूँ, कहाँ से लेकर डाला हुआ था? जब तूने वो डाला हुआ था, वो तो रशिया और रशिया लोगों का वो सब वेपन वगैरह डाला हुआ था, वो कहाँ से तूने लेकर डाला हुआ था? न्यूज़ चैनल पर दिखाया, बीरेन ने तुझे कितना पैसा देकर न्यूज़ पर हमारा आदमी लोग ने ऐसा किया, हमारा कुकी कम्युनिटी ने ऐसा किया, कितना पैसा मिला था तुझे? जब देखो, कल का बात है ये, जब जिरीबाम में मेइतेई टेररिस्ट ने हमारा कुकी कम्युनिटी चार पांच आदमी को मारा हुआ था, तब तो तेरा न्यूज़ पर हमारा आदमी, कुकी का आदमी ऐसा मर गया, मेइतेई टेररिस्ट ने ऐसा मारा, आपने तो ये वो बात ही नहीं बताया। तो तेरा चैनल कहाँ था तब? जब मेइतेई का आता है, तब तूने बढ़िया बढ़िया चैनल पर डाल लेता है, ये कुकी ने ये किया, ये कुकी टेररिस्ट ने ये किया। तो कहाँ गया तेरा चैनल तब? और सुकनू पर भी एक बम से एक लड़की को मारा गया था मेइतेई टेररिस्ट ने। तो ये भी तेरा चैनल में दिखाना चाहिए ना, तो क्यों नहीं दिखाया? मैं तुझे ये सवाल पूछ रहा हूँ इसलिए, तो इसलिए पूछ रहा हूँ, जो तूने हम लोगों का गलत इल्ज़ाम लगाया हुआ था अपना न्यूज़ चैनल में और तेरा news channel TPR बढ़ाने के लिए। कितना मिला था? बीरेन ने तुझे कितना दिया हुआ था? सीएम बीरेन, गवर्नमेंट ने कितना दिया हुआ था तुझे? झूठ मूठ का ऐसा किस्सा मत बना। हम लोग कोई फॉरेनर नहीं है, हम लोग इंडिया का आदमी है। ऐसा कोई होता है क्या? और तो क्योंकि ये बात, भेदभाव कर रहा है कुकी और ये मेइतेई के बात। अगर यहाँ पर आपको पीस, मणिपुर में पीस देखना है तो अच्छी तरह से वो पीस देखना है तो आप लोगों को मेइतेई अरामबाई और पीएलए, इन लोग सबको पकड़ो तो एक दिन में सब वो बात खत्म हो जाएगा, पीस आ जाएगा। सारा का सारा ये कसूरवार क्यों हम लोगों को कुकी पर ही इल्जाम लगाता है? ये अर्नब गोस्वामी को ये रिपोर्ट, पहले तो जेल में था ना, और जेल में भी घुसा हुआ था ना, तो झूठ मूठ से ये बात मत फैलाओ। तुझे फिर से जेल में जाना है क्या? झूठ बोलने से तुझे सुकून मिलता है क्या? क्या हम लोग आदमी नहीं है? हम लोग क्या जानवर है क्या? जिरीबाम में देखो, हमारा आदमी लोग को कैसा उन लोग ने मारा, जानवर की तरह मारा हुआ था। तो तेरा न्यूज़ चैनल में दिखाना वो भी सब, साला भोसड़ी के, साला झूठ पे झूठ बोलता रहता है। और मेइतेई सीएम बीरेन के साथ तू हाथ मिला रहा है, तुझे शर्म नहीं आता क्या? तुझे भगवान भी माफ नहीं करेगा तुझे, हरामखोर। मैं वो सब गाली तुझे देना नहीं चाहता हूँ, मगर मुंह से निकल रहा है, हाँ। मैं सारे बात तो बताना चाहता हूँ, मैं फोटो वगैरह भी डालना चाहता हूँ, मैं फोटो वगैरह मैं नहीं डालूंगा। जब ये झूठ बोलने से तुझे फायदा ही नहीं मिलेगा। सच ना सच तो एक दिन जरूर आएगा, तब तू भी देख लेना। ज्यादा बात तो नहीं करूँगा, आज के लिए इतना ही बोलता हूँ। आप मेरा कुकी लैंग्वेज से बात करता हूँ। Tua khan sei a chu Kolpao a ahethem lou ho dinga khan sei hin na. Tuchung imi isa ithi ho hi kapon e ti jong, kapon a jong lang bol thei chom kanei poi na. Jongle, ipi ham chi thu hi, India government jong he hen kati a chu Kolpao khan man hin na hethem lou. Tuchung Arnab Goswami hin ahilou lou a eingoh na chungchang uva hi ken jong neokhat ahethem na ding uva ti a hi ken jong Kolpao a hi khan sei hin na. Kasei khel um in tin kasei kha um ding hin ahi chu, video hi tin le Kolpao hi dei bang ka phodoh thei ji pon na. Tuchunga thi ho hi ga gel leu hen. Punat ong um in na, lainat ong um in. Hitabang sia Meitei hon eibol a chu, eibol u hi. Tua pat nong hitapon. Chi sanga khoh jo jo hi, hin neh be nalai diu hin. Hijeh chun kanam mipi ho. Tua hi pankhom phat, tua hi kithatoh phat, tua hi galkap phat hitan na. Akoi koi hung um thim thei um tapouvin na. Mo um thim thei hitapon. Ajeh chu igalmite khancha dan hi, mo um thim a lungmong a umna thei hitapon hijeh chun eihon hi pangkhom u tiuvin, galsat khom u tiuvin, chi chu nang, khuche nang kitina hi bol tapou te tia kanam mite chunga kaga sei hin na. Chuban le frontline langa ho hi ga kisei mai le, tu chu frontline langa galkap chu henge, koi chu galkap nom lou na me jong le. Kei gel dan kasei, kei gel dan kasei. Langa, frontline langa VV ho hi, iti ti da, ma, VV, village volunteer kikoi hi, kadei louna khat kaga, point khat kaga sei nom in na. VV ho ahi teng le, village volunteer ho ahi teng le, upa ahilou le, tehse khu khu hung kipang ji tan training imacha helou, ahilou le, thal kap dan helou, kium ji in na. Chu chu langa khun kium nom mong mong le henge, akium da ta ahipoi. Hijongle chu ho ga kium ji teng le, langa khun, ala firing ho bang hung kitoh ta hen lang hile, thal kap thei lou chun iti galmite kikap ding ham na, chong chu gel thei, gel khamset hitan na. Langa khu i um a thal kap thei lou, ahilou le, training kila lou chun, aji ajang imacha khel lou te thal hung gin teng le, ale, hoilang panga iti kap ding ham, hoilang panga iti bol ham ti kihe lou hin na. Ale, tehse khu khu ong chu langa khu ale, ipi ham langa khu iche kit lou le, che lou man kipe kit ding. Neilou genthei khi ji ahi langa khu, mi khel ding la kimu jou lou hite langa khu che tete ngai in training che, training chai lou chun langa khu, ibol di ong hi ga kibol thei lou di hin na. Ajeh chu training chai le chai lou chu kibang nai sai sin lou galkap dan khel lou hi na, theng dinga kasei le. Tua hi, langa hung ga kium ta mong le, Meitei te hung bol lou le, duty post khu khat um dan chu, keiho chu i khat ipi ham, kei khat ma kajam doh hilou ve. Amaho chun langa, fine hung ga meithal kap ji hilou tehse khu la chu, jam diu ta chu, ajam teng le, ale Meitei ten post hung lo teng le, post khat ichan u ta chu la na, tabang chu in. Chu chu pon a jala, khat jala kaga sei ho, kasei khel a la kingaidam te. VV ho hi, um a le amaho hi, athem jo ho hi uvin, thal kap dan ong he uvin, chuban le, mi toh kimaito ten tabang hi kimai, amahon training a chai soh kei, training chai le chai lou, kibah lou dan chu kaga sei ho. Mua ka thupi pen kasei nom pen chu hilai, Arnab Goswami in, eiho, ahilou louna chunga, eingohna chunga hi kei hin Hindi pao a kaga sei hin. Chu chu, ama hin, news ho dunga hi, Kuki te mona ngen chang bou sei tan na. Eiho mona ngen chang bou sei tan. Hijeh a chu kei jong, imo louna, neokha khat chu kaga kol pao a kaga sei na. Ibol lou ho, bol le na sei, hijeh a chu kei jong puna na jal a chu, neokhat kahin tho, kol pao a tho thei dan dan a kahin tho hin na. Kasei khel um a le kingaidam tiuvin, tukal tuban eiho, lamkai hitah tah, ahilou le mipi hitah tah, kilungtoh thakhat in pangkhom utin hiche Meitei gal hi, hatah in san utin galjona chu Pathen pan eipeh thotho diuvin na. Tao toh thon pang jing ute tia chu chomlam kim tah a tunia kan video semdoh chan chu hin tin kasei khel um a le kingaidam in tiuvin chuban le, ka video bula pat a top chan a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kasei in chuban le ka channel subscribe nailou hon jong lungset tah in subscribe peh un lang hiche sanga hoijo phajo video kahin sempeh thei jing na dingin jong nei tosot jing peh un ti chu, kan seidoh nom hin tin kasei khel um a le kingaidam un te tunia ding hichan hin chai tange o.